Risas desde el baño. Estábamos en la alberca del Deportivo en Ciudad Obregón. No se veía tan grande de día, pero esa madrugada parecía otra cosa, algo enorme. Eran como las 2 o 3 de la mañana cuando nos metimos brincando la reja. No había nadie. Ni un solo ruido. Solo el agua oscura de la alberca, completamente quieta, como si ni el viento se atreviera a tocarla. Desde que entré, sentí algo raro. Como si no debiéramos estar ahí, pero pensé que solo era por eje estábamos entrando sin permiso y en realidad no debíamos estar ahí. Caminamos alrededor, tratando de no hacer ruido, aunque cada paso se escuchaba demasiado fuerte. El eco en ese lugar estaba extraño, como si rebotara más de lo normal. De pronto escuchamos algo, una risa que hizo que me detuviera de golpe. Era la risa de un niño. ¿Escucharon eso?, pregunté, volteando. Los otros también estaban tensos. No me lo tuve que repetir. La risa volvió, pero ahora venía clara desde los baños. Volteé hacia allá. La puerta estaba entreabierta, completamente oscura por dentro. Se me heló el cuerpo. A esa hora no podía haber niños, de hecho no debía estar nadie. Vamos a ver, dijo uno, pero su voz no sonó nada segura. No quería ir, pero tampoco quería quedarme solo. Nos acercamos. Entre más caminábamos, más fuertes se escuchaban las risas. Ya no era una sola. Eran varias. Como si hubiera un grupo de niños jugando dentro. Pero no se escuchaban pasos, solo esas risas infernales. Cuando llegamos a la puerta, todo se quedó en silencio. Así, de golpe, se sintió peor. Empujé la puerta y el rechinado me hizo apretar los dientes. Adentro estaba oscuro. Apenas se alcanzaban a ver los lavabos y los espejos manchados. Todo olía a humedad. «Hola», dije, sin querer. Nadie me respondió. Di un paso más y una puerta de baño se cerró sola con un golpe fuerte. Salté del susto. Luego otra y otra más. Así todas empezaron a azotarse como si algo corriera dentro de los cubículos y las risas regresaron. Pero ya no eran normales. Eran más fuertes, más cercanas, y sonaban mal, como si estuvieran distorsionadas. Sentí que el pecho se me cerraba. Quise salir corriendo, pero no podía moverme. Entonces miré al espejo y se me heló la sangre. Detrás de nosotros, en el reflejo, había niños, eran muchos, estaban de pie y todos empapados con la cabeza inclinada viendo hacia el piso. No se movían ni parpadeaban, solo estaban ahí. No, susurré. Volteé de golpe. No había nada. Regresé la mirada al espejo, y seguían ahí. Las risas se apagaron otra vez, quedamos en un silencio total, y en ese silencio, sentí algo, una mano fría tocando mi hombro. En ese momento salí corriendo. Ni siquiera sé cómo reaccionaron los otros, solo sé que corrimos sin parar. Salimos de los baños, cruzamos la alberca y brincamos la reja como pudimos. Sentía que algo venía detrás de nosotros, pero no me atrevía a voltear. Cuando por fin me detuve, ya lejos, respirando como loco, miré hacia atrás. Todo estaba en calma. La alberca estaba normal, oscura y el lugar vacío, como si nada hubiera pasado. Pero justo cuando estaba por irme, a lo lejos escuché otra vez, esa diabólica risa saliendo desde los baños. Como si siguieran ahí esperando por alguien. Nunca he visto ese lugar de la misma manera. Luis Álvarez, 37 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y no olvides suscribirte, eso nos ayudaría mucho. Gracias.